ሻሎም ሻሎም ቤተሰብ እግዚኣብሔር ኣምላኽ፣ ከመይ ጸኒሕኩም? Shalom, Guds församling, Guds frid vare med er. ሎሚ ድማ ነዚ መዓልቲ ዝኸውን ናይ ህይወት ቃል ክንካፈል ኢና። Och idag ska vi få ta del av levande ordet för den här dagen. ሎሚ ንካፈሎ ቃል ጎይታ እሙንነትና እዩ ዝርኢ ዝብል እዩ። Och dagens ord det är Gud ser till vår trofasthet. እሙንነት ካብቲ ሓደ ናይ እግዚኣብሔር ባህሪ እዩ። Trofasthet det är en av Guds karaktär. ኣምላኽ ባህሪኡ ኣብ ደቁ ክሪኦ ይፈቱ እዩ። Gud älskar att se sin karaktär i hans barns. ስለዚ ኣብ ህይወትና ካብቲ ሓደ ከነዕብዮ ዘለና እሙንነት እዩ። Så en av de sakerna vi behöver kämpa för att öka i våra liv, det är trofasthet. ንኣምላኽ ዝሃበና እሙናት ምዃን። Det är att vara trofast till de människor som Gud har satt i våra liv. ንዝኣምኑና ሰባት እሙናት ምዃን። Att vara trofasta till de som litar på oss. ኣብ ኩሉ ነገራትና እሙንነት ከነዕቢ ኣለና። Vi behöver öka trofasthet i alla platser vi går in eller vi arbetar med. ካብቲ ሓደ ኣብ ህይወትና እግዚኣብሔር ዘዕበየና ናብ ዝቕጽል ደረጃ ዝኣምነና ኣብቲ መጀመርታ ዝሃበና እሙናት እንተኾይንና እዩ። Så ett sätt som Gud gör att han upphöjer oss till nästa steg, det är när han ser vår trofasthet i det lilla han har gett oss först. ስለዚ ሓደ ግዜ ንእግዚኣብሔር በቃ እግዚኣብሔር ኣዕብየኒ ናብዚ ነገር ወስኸኒ ገለ ምባል ብዙሕ ኣድላይ ኣይኮነን። Så ibland att be och säga Gud snälla öka mig, höj mig till nästa steg, vi behöver inte göra sånt. ነቲ ሂቡካ ዘሎ እሙን ኩን። Det behövs bara att vara trofast i det han har gett dig. እሱ እዩ እቲ መንገዲ ናብ ዝቕጽል ደረጃ ክትዓቢ ዝገብረካ። Det är vägen som gör att du ökas till nästa steg. ስለዚ እግዚኣብሔር ናብ ዝቕጽል ደረጃ ንኸዕብየካ ዘዕብየካ ንእሽተይ ነገር እዩ መጀመርታ ኣብ ኢድካ ዘእትወልካ። Så för att Gud ska upphöja dig till nästa steg, det första han gör är att han ger dig en liten sak för att du ska kunna vara trofast i. ኣብ ማቴዎስ 25 ካብ ጥቕሲ 14 ዘሎ ከምዚ ይብል። I Matteus evangeliet kapitel 25 från vers 14 står det så här. መገሻ ከም ዝደለየ ሰብ እሞ ንገላውኡ ጸዊዑ ገንዘቦም ዝሃቦም እዩ። ንነፍሲ ወከፎም ከከም ዓቕሞም ንሓደ ሓሙሽተ መኽሊት፣ ንሓደ ካልኣይ ክልተ፣ ነቲ ሳልሳይ ድማ ሓደ ሂብዎም ገሸ። እቲ ሓሙሽተ መኽሊት ዝወሰደ ብኣ ብኣ ኸይዱ ብእኡ ነገደ፣ ሓሙሽተ ካልእ መኽሊት ድማ ወሰኸ። እቲ በዓል ክልተ ኸኣ ከምኡ ክልተ ካልእ ረብሐ። እቲ ሓደ ዝወሰደ ግና ከይዱ ምድሪ ኩዒቱ ወርቂ ጎይትኡ ሓብአ። ድሕሪ ብዙሕ ዘመናት ከኣ ጎይትኦም እቶም ባሮት መጸ፣ ምሳታቶም እውን ተጸባጸበ። እቲ ሓሙሽተ መኽሊት ዝወሰደ ካልእ ሓሙሽተ መኽሊት ኣምጽአ። ጎይታይ ሓሙሽተ መኽሊት ሂብካኒ፣ እንሆ ካልእ ሓሙሽተ መኽሊት ረባሕኩ እናበለ ቀረበ። እቲ ጎይትኡ ሕራይ ኣታ ሕያዋይ እሙን ባርያይ፣ ብሒደት ተኣሚንካ ኢኻ እሞ ኣብ ብዙሕ ክሸመካ እየ፣ ናብ ሓጎስ ጎይታኻ እቶ በሎ። እቲ ክልተ መኽሊት ዝወሰደ ድማ ቀሪቡ ንጎይትኡ ክልተ መኽሊት ሂብካኒ፣ እንሆ ክልተ ካልእ መኽሊት ረባሕኩ በለ። ጎይትኡ ኸኣ ሕራይ ኣታ ሕያዋይ እሙን ባርያይ፣ ብሒደት ተኣሚንካኒ ኢኻ እሞ ኣብ ብዙሕ ክሸመካ እየ፣ ናብ ሓጎስ ጎይታኻ እቶ። እቲ ሓደ መኽሊት ዝወሰደ ድማ ቀሪቡ ጎይታይ፣ ዘይዘራእካዮ እትዓጽድ፣ ዘይበተንካዮ እትእክብ ጽኑዕ ሰብኣይ ምዃንካ ፈሊጠ እየ እሞ ፈሪሀ ኸድኩ፣ እቲ መኽሊት ኣብ ምድሪ ሓባእክዎ፣ እንሆ ገንዘብካ በሎ። እቲ ጎይትኡ ግና መሊሱ በሎ፣ ኣታ ክፉእ ሃካይ ባርያይ፣ ዘይዘራእክዎ ከም ዝዓጽድ፣ ዘይበተንክዎ ኸኣ ከም ዝእክብ ፈሊጥካ ኣሎኻ። እምበኣርሲ እቲ ገንዘበይ ንሰረፍቲ ክትህቦ ምተገብአካ ነይሩ፣ ኣነ ኸኣ መጺአ ምስ ወለዱ ምወሰድክዎ። ደጊም እቲ መኽሊት ኣግድፍዎ እሞ ነቲ 10 መኽሊት ዘለዎ ሃብዎ በለ። ክሳብ 28። Så från vers 14 till vers 28 står det. Det ska bli som när en man skulle resa utomlands. Han kallade till sig sina tjänare och anförtrodde dem sin förmögenhet. En gav han fem talanter, en annan gav han två och en tredje en talent, åt var och en efter hans förmåga. Sedan reste han bort. Den som hade fått fem talenter gick genast och gjorde affärer med dem och tjänade fem talenter till. Den som hade fått två talenter tjänade på samma sätt två till. Men den som hade fått en talent gick bort och grävde ner den i jorden och gömde sin herres pengar. En lång tid därefter kom hans tjänares herre, krävde redovisning av dem. Den som hade fått fem talenter kom då och bar fram fem talenter till och sade: Herre, du anförtrodde mig fem talenter, här är fem till, och jag har tjänat. Hans herre sade till honom: Bra, du goda och trogna tjänare, du var trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din tjänares glädje. Så kom också den som hade fått två talenter fram och sade: Herre, du anförtrodde mig två talenter, här är två till som jag har tjänat. Hans herre sade till honom: Bra, du gode, trogne tjänare, du var trogen i det lilla, jag ska sätta dig över mycket. Gå in i din herres glädje. Även den som hade fått en talent kom fram. Han sade: Herre, jag visste att du var en hård man som skördar där du inte har sått och samlar in där du inte har strött ut. Jag var rädd och gick och gömde din talent i jorden. Här har du vad som är ditt. Hans herre svarade honom: Du usle och late tjänare. Visste du att jag skördar där jag inte har sått och samlar in där jag inte har strött ut? Då skulle du ha satt mina pengar på banken så att jag hade fått igen det som är mitt med ränta när jag kom. Ta nu ifrån honom talenten och ge den till honom som har 10 talenter. ኣብዚ ጽሑፍ እዚ ጎይታ ኣተኪሩ ዝዛረበሉ ነገር እንተ ደኣ ኣስተውዒልናዮ እሙንነቶም እዩ። Så en av de punkterna som Herren Gud poängterar i den här verserna, det är trofasthet. እግዚኣብሔር ኣምላኽ ንእሙንነትና ምስ ናይ ካልእ ሰብ እሙንነት ኣወዳዲሩ ኣይኮነን ዝሪኦ። När Gud kollar på vår trofasthet, han jämför inte det med någon annans trofasthet. ምስቲ ንዓና ዝሃበና እዩ ዝሪኦ። Han jämför det med de sakerna han har gett i våra liv. ምኽንያቱ ንነፍሲ ወከፎም ዓዓቕሞም ሃቦም እዩ ዝብል። Och det står, han gav var och en efter sin egen förmåga. ስለዚ እሙንነቶም ድማ በቲ ዝተዋሃቦም ዓቕሚ እዩ ዝውሰን። Så deras trofasthet avgörs med det de har fått. ስለዚ ክሳዕ ክንደይ ኣብታ እግዚኣብሔር ሂቡኩም ዘሎ፣ ክሳብ ክንደይ ኣብታ ኣምላኽ ከፊቱልኩም ዘሎ እሙናት ኢኹም? Så till vilken nivå är ni trofasta i det Gud har öppnat för er, i det Gud som har gett er? ነፍሲ ወከፍ ኣምላኽ ዝኸፍተልኩም ዘበለ ኣገልግሎት ኣዚኹም ነቲ ዝተኸፈተልኩም ብምሉእ ሓይልኩም እሙናት ኩኑ። Så var och en som Herren har öppnat tjänst för, var trofasta i det han har gett er. ንኣምላኽ ዝሃበኩም ኣገልግሎት ኤክስኪዩዝ ኣይትግበሩ። Gör inga ursäkter för det tjänst som Herren Gud har gett er. ምኽንያታት ኣይትድለዩ። Hitta inte ursäkter. ብዙሓት ሰባት ካብቲ ሓደ ኣብ ኣገልግሎቶም ዘይዓብዩ፣ ቤተ ክርስቲያኖም ሓደ ኣፍ ደገ ክትከፍተሎም ኮላ ንዕኡ እሙናት ኣይኮኑን። En av de anledningarna varför man inte växer i den tjänsten, ibland när församlingen öppnar en möjlighet för dig, att man inte är trofast. ስለዚ እግዚኣብሔር ኣብቲ ቤት ከዕብዮም ኣይክእልን እዩ። Och det är därför Gud kan inte göra att de kan växa i det församlingen. ምኽንያቱ ነታ መጀመርታ ዝተኸፈተትሎም እሙናት ኣይኮኑን። Och det är för att de var inte trofasta i det lilla som Herren hade öppnat för dem. ርኢኹም፣ ነዞም ሰባት እዚኦም ኣብ ዓቢ ድሾሞም ዝነበረ ኣብቲ ዝሃቦም እሙናት ስለ ዝነበሩ እዩ። Varför han gav vissa en stor plattform, det var för att de var trofasta i det lilla han hade gett dem. ብኻልእ ኣዘራርባ እሙንነት መንገዲ ዕቤት እዩ። Så med andra ord, trofasthet är vägen till nästa steg. እዚ ፕሪንስፕል ኣብ ኩሉ እዩ ዝሰርሕ። Den här principen funkar i alla. ኣብ ገንዘብ ይሰርሕ። Det funkar i pengar. ኣብ ስራሕኩም ይሰርሕ። Det funkar i era arbete. ኣብ ቤተ ክርስቲያንኩም ይሰርሕ። Det funkar i er församling. ኣብ ኩሉ ህይወትኩም እዩ ዝሰርሕ። I allt era liv funkar den här principen. ክሳብ ኣብቲ ዝጀመርኩሞን ማዕጾ ዝተኸፈተልኩምን እሙናት ዘይኮንኩም ናብ ዝቕጽል ደረጃ ኣይትሓልፉን ኢኹም። Så till den nivå att ni inte är trofasta i det som har blivit öppen för er, så kommer ni inte kunna gå till nästa steg. እሙንነት የዕብየካ። Trofasthet gör att du kan växa. ዘይእሙንነት ድማ ኣብ ዘለኻዮ ጠጠው የብለካ። Och otrofasthet gör att du stannar där du står. ስለዚ ናይ እሙንነት ካራክተር ይሃልወና። Så låt oss ha karaktär av trofasthet. ኣዚና ርግጸኛታት ንኹን ኣብቲ ዝተኸፈተልና ኣፍ ደገ ኣዚና እሙናት ምዃንና። Så låt oss vara väldigt övertygade att vi är trofasta i det dörr som öppnas för oss. ሰብ ንኽርእየልኩም እሙናት ኣይትኹኑ። Var inte trofasta för att människor ska se till er. እሙንነትኩም ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ እዩ ዝረአ። Er trofasthet syns inför Gud. ሳምታይምስ ሰባት ከይርእይዎ ይኽእሉ እዮም። Ibland det kan vara att människor inte ens ser det. It's okay፣ ክሳዕ ኣብ ቅድሚ ኣምላኽ ናይ ብሓቂ እሙናት ዝኾንኩም ኣምላኽ ከም ዝረአ ክገብሮ እዩ። Det är okej, bara ni är trofasta inför Gud så kommer Gud göra att det visas fram er trofasthet. ኣብ ህይወትኩም ናይ ግድን ብኢድ ኣምላኽ ዕቤት ክመጽእ እዩ። Och då kommer Guds hands växt kommer komma i era liv. ስለዚ ክትዓብዩ ትደሊ እንተኾንኩም እሙንነትካ ኣብ ህይወትኩም ኣዕብዩ። Så om ni vill växa, låt er trofasthet också växa i era liv. ኣብ ንእሽተይ እሙን ዝኾነ ኣብ ዓቢ ድማ ይሽየም። Den som är trofast i det lilla är också, kommer satt i de större saker. ንሓደ ሰብ ተኣሚንኩም ከተገልግሉ ደይትኽእሉ? Om ni inte är trofasta och tjänar en person, ንኣምላኽ ስታድዮም ሃበኒ እንተበልኩሞ ኣይህበኩምን እዩ። Om ni ber till Herren att han ska ge er stadion så kommer han inte ge er det. ምኽንያቱ ንሓደ ሰብ እሙናት ኣይኮንኩምን። Det är för att ni inte är trofasta en enda människa. ኣብ 100 ቅርሺ እሙናት ዘይኮንኩም እግዚኣብሔር ናብ ሚልዮን ኣየሕልፈኩምን እዩ። Om ni inte är trofasta i 100 kronor så kommer inte Gud ta er till miljoner. ኣብታ ንእሽተይ ዝተዋሃበትኩም ናይ ስራሕኩም ኣፍ ደገ እሙናት ዘይኮንኩም ናብ ሓላፍነት ኣምላኽ ኣየሕልፈኩምን እዩ። Om ni inte är trofasta i en arbets som en anställd roll så kommer inte Gud kunna skicka upp er till nästa nivå som en chefsposition. ዘየቋርጽ ዕቤት ኣብ ህይወቶም ዘለዎም ሰባት እንድሕር ርኢኩም፣ Om ni följer personer som har konstant tillväxt i deras liv. ዘየቋርጽ ዝኽተልዎ ፕሪንስፕል ከኣ ኣለዎም ማለት እዩ። Det betyder att de har en princip som de följer konstant utan avvika. ካብቲ ሓደ ዝኽተልዎ ፕሪንስፕል ኣብቲ ዝተዋህቦም እሙናት ምዃን እዩ። Och en av de principerna som de följer, det är att vara trofast i det de har fått. ንስኹም ብሉጻትን ክቡራትን ኢኹም። ሻሎም። Ni är värdefulla och segrare. Guds frid.